Posłaniec nieba. Był se jeden wandrus, co chodził po świecie i rod zaglądał ludziom do łokin, jako się też mają i czy nie szłoby tam młodnich co wychachmięcić. Aż roz trafił do, ja do chałpy, kaj mieszkała Jagna, Karo nie była za szpytno. Była markotno, bo niedawno pominęli jej fater. Jak ino zejrzała wandrusa, to się spytała, go skąd idzie. O, ze Ziemi Świętej, odpowiedział. Głodmą, tuż klupia ja sami pytam, o jaki jodło. A ta Ziemia święto, to je daleko, a nie ma to czasem w niebie, spytała się Jagna. A Wandus zaroski się kapnęł, że ta baba je głupio, tuż padło. Ja, idę z nieba, a moi go tatulka, żeście tam nie widzieli? Ja, padowandlus, ale łątam czako pod bramą. Nie chcą go puścić do pojśotka i głód, bo rok wielki, i bieda srogo. Jest stropiła stropiła się baba tuż mu narychtuję jodła, jak i pijąc z lątów trochę wzięlibyście mu to. Ja, ja, piznął się Wandru z gorścią w piersi. A ciepłe fuzekle też dejcie, bo tam je mróz srogi, a pieniędzy dejcie, bo nie będzie musiał tak długo w rali czekać, jak się pieniądzami wykupi, i dżango tam puszczą, jak zapłaci. Tuż zaczyno babał odmykać szranki i wszystko rychtować. Było tego moc i Wandru ledwa to upryczył. A jak się ino stracił, to za jakiś czas. Przyszedł z pola chłobu od jagny. Tuż zaroski mu zaczyna baba prawić o posłańcu z nieba. Chłop kapnął się i zarosł się feznerwował. Wziął kunia, co by waltko odgunić wandrusa. Tyn zejrzał go już z daleka. Skrół Waldko wszystkie pakunki w krzokach i stanął na pośrodku drugi. Kaj to tak rajcujecie na tym koniu, spytał się. Szukocie też kogo? Ja szukam chłopa z pakunkami. Przed chwilą w los do tych krzoków, co tu rosną sam pod lasem. Wiecie co, dejcie po wachu tego kunia, a wy tam w Pięknie dziękuję, uradował się chłop. Do wandrusowi kunia i skoczył we krze. A wandrus zaladował wszystkie pakunki, siodna tego kunia i już go nie było. Jak już chłop nareszcie przyszedł do chałpy, jak na zaczyna się go o tego kunia pytać. No, dołek go temu posłańcowi z nieba, pado chłop zgańbiony. Coby twój fater mógł se wjechać do nieba na kuniu? Choby jaki grof!